Hola, les doy la bienvenida a otro Top 10. Tienen que saber que a pesar de que haya una pandemia, igual encuentro tiempo para mí mismo para ir al gimnasio. Y por el tiempo que he ido, he notado que estaba un poco más fuerte. Y me dije a mí mismo, si sigo así, sería más fuerte que ninguno de estos animales. Porque con eso dicho, les traigo los top 10 animales más fuertes. En este top, los animales van a ser clasificados por su fuerza física y también por cuántas veces más pueden levantar su propio peso. Y debido a que este es un top 10 de animales un poco más informativo, bueno, esta no es mi opinión, recluté mucho a la internet. Sin más que decir, entremos al top. Número 10. Anaconda. Las anacondas pueden contraer, matar y comer presas hasta su propio peso corporal, lo que les permite enfrentarse a presas grandes como caimanes, jabalíes e incluso jaguares. Hacen esta lista de los animales más fuertes del mundo a su poder de apretar y aplastar a animales tan grandes. Te quiere comer. Algunas personas creen que una anaconda ganaría una pelea con un gorila. ¡Un gorila! Puesto número 10. Número 9. Oso grizzly. Los osos grizzly se encuentran en Canadá y el noreste de Estados Unidos. A menudo viven cerca de los humanos. Los osos grizzly son una especie clave que se encuentra entre los animales terrestres más grandes que existen en la actualidad. Su tamaño y sus cuerpos musculosos le permiten levantar hasta 80% de su peso corporal. Además de ser osos más fuertes, los grizzly se irritan fácilmente y pueden ser agresivos, especialmente si sienten que sus cachorros están siendo amenazados. Behold, the mighty grizzly. Puesto número 9. Número 8. Tigre. Los tigres son la especie más grande y fuerte de todos los grandes felinos. De las 10 subespecies que se encuentran en Asia, el tigre siberiano es el más grande, con casi 2.5 metros de largo y alrededor de 300 kilogramos. Se sabe que los tigres pueden matar hasta el doble de su propio peso corporal, no solo a lo largo del suelo, sino muchos metros de altura en un árbol. 10 veces su peso, pero en este top solo será el puesto número 8. Número 7. Águila. El águila es el ave más fuerte de alguna manera, capaz de levantar y volar con cerca de 4 veces su propio peso corporal, perfecto para su presa preferida de ciervos, monos, zorros y gatos monteses. Su poder para volar con presa tan pesada se logra inmediatamente a una combinación de fuerza, envergadura y pies poderosos con garras afiladas. Las águilas vuelan durante alturas hasta 4000 metros y pueden planear durante horas sin descansar, usando su fuerte visión para detectar una presa desde largas distancias antes de arrastrarlas y lanzarse en picado. Un venado es más grande que este pájaro y por eso sigue el puesto número 7 de la suerte. Número 6. Buey. Un buey puede jalar y transportar algo de 900 kilogramos, que es 1.5 su peso corporal, y a través de un terreno accidentado. Pesan hasta 650 kilogramos y pueden jalar el doble de su peso corporal, utilizando su increíble resistencia para trabajar durante horas y horas. Es por estas razones que los bueyes se consideran un símbolo de fuerza, estabilidad y determinación en muchas culturas. Hay una razón para el dicho popular, fuerte como un buey. Número 5. Gorila. Los gorilas son los simios más grandes y el primate más fuerte, conocido por su impresionante fuerza. Estos poderosos animales pesan hasta 200 kilogramos y pueden levantar casi 2000 kilogramos, 10 veces su peso corporal. Eso es lo mismo que un hombre levantando un camión con los dientes. En comparación con los seres humanos, los brazos de los gorilas son particularmente grandes, largos y fuertes, hasta 2.5 metros.
Su estilo de vida de escalar y caminar con los nudillos fortalece sus brazos, y se estiman que un gorila es 15 veces más fuerte que el humano promedio. Número 4. Elefante africano. ¿Cuál es el animal más poderoso del mundo? Bueno, el león es el rey de la selva y todo eso, pero igual, los elefantes africanos son los animales terrestres más grandes del mundo y los mamíferos más fuertes, capaces de transportar hasta 9000 kilogramos. Ese es el peso de 130 humanos. No es solo su tamaño lo que lo convierte en el animal más fuerte del planeta. Sus trompas contienen 40.000 músculos y tendones que pueden transportar 300 kilogramos. Además de esta fuerza, los elefantes africanos son conocidos por sus largos colmillos que crecen hasta 3.5 metros. Oh, espera, esos son de un mamut. Más de 2 metros, y se utilizan para cavar, defenderse agresivamente a los depredadores y pelear entre machos. Número 3. Hormiga cortadora de hojas. Ahora en adelante dirás que salimos de los animales, pero solo para que sepan, seguimos en el reino animal. La hormiga cortadora de hojas de 2 centímetros de largo es el tercer insecto más fuerte, con la capacidad de levantar y transportar algo 50 veces su propio peso en sus mandíbulas. No solo esto, sino que tienen la energía para llevar estos objetos a larga distancia de regreso a su nido. El equivalente sería un ser humano levantando un camión con los dientes y caminando unos kilómetros con él. Sus cabezas también pueden soportar presiones hasta 5000 veces su peso. Al diablo las arañas, que me muerda una hormiga radioactiva. Medalla de bronce. Número 2. Escarabajo rinoceronte. Los escarabajos rinoceronte son el grupo de escarabajos más grandes del mundo, alcanzando hasta 15 centímetros de largo. Este tamaño ayuda al escarabajo rinoceronte a reclamar su posición del segundo insecto y animal más fuerte del mundo en medir fuerza relacionada con su peso corporal. Los escarabajos rinocerontes pueden levantar algo 850 veces su propio peso. Para poner esto en perspectiva, si un humano tuviera la fuerza del escarabajo rinoceronte, sería capaz de levantar un objeto de 65 toneladas. Si el poderoso elefante tuviera la misma fuerza que el escarabajo rinoceronte, podría levantar 850 elefantes en su espalda. ¡Oh! ¡Medalla de plata! Ok, para las menciones honorarias no puedo encontrar otros animales que pueden levantar más de su propio peso corporal, pero bueno, pueden adquirir su fuerza en otros atributos. Y el número 1 es para escarabajo pelotudo, es decir, escarabajo pelotero. Disculpa. Un escarabajo pelotero no es solo el insecto más fuerte del mundo, sino también el animal más fuerte del planeta en comparación con el peso corporal. Esto es demostrado en Animal Crossing, es decir, mira el tamaño de esa bola de nieve en comparación con el insecto. Encontrados en todos los continentes, Excepto en la Antártica, obviamente. No hay mierda ahí. los escarabajos peloteros machos necesitan su fuerza para luchar contra otros machos para competir por una pareja y maniobrar las bolas de estiércol. Ah, era estiércol, no mierda. Animal que utilizan para... Animal que utilizan para comer o para vivir. Pero esto es equivalente a una persona promedio que tirara 6 autobuses de 2 pisos llenos de gente. Eso es fuerte. Suficientemente fuerte para llevarse la medalla de oro y el puesto número 1. He isn't dead.
en este Top 10. Bueno, ese es el top. Dígame en los comentarios cuál de estos animales los hizo sentirse como Gollum. Y si su autoestima es mejor que la mía, solo déjenme una idea para otro top 10. Síganme en mis redes sociales. Los links estarán en la descripción. Si les gustó este video, pónganle me gusta. Y no olviden de suscribirse y activar la campanita para estar notificados de cuando subo nuevos videos. Fist bump, high five. Y un beso a la chiquilla y los veo la próxima semana. Su video original y top 10 todos los viernes de la noche. Y recuerden de verito cada miércoles de por medio. Hasta la próxima. Oye, espera, el estiércol es básicamente mierda de caballo.